Paul, wann een esou vill Leit gesäit, ech mengen, dann huet een alles richteg gemaach. Boah, ech weess net, ob een alles richteg mécht, mee et ass een op jidde Fall zefridden. A virun allem, nodeem mer jo während enger Rei vu Joren dat hei net méi konnte maachen, si mer haut frou, dass mer esou vill Leit hei kënne begréissen. D'Leit si bestëmmt och frou fir ze héieren, Wéi geet et Schëffleng? De Moien hutt Der de Budget diskutéiert a gestëmmt. Ass Schëffleng gesond an dësen Zäiten? Also mir hunn de Budget nëmme virgestallt, nach net gestëmmt. Mee ech ginn dovunnen aus, dass en d'nächst Woch gestëmmt gëtt. Wéi vill Conseillene wäerte stëmmen, dat ass nach e Geheimnis. Mee Schëffleng geet et ganz gutt. Mat enger Rei vu Suergen, déi een natierlech huet, déi bedéngt sinn duerch d'Situatioun, wéi mer se elo kennen, esou wéi jiddwereen dobannen am Sall mat Hausse de prixen ze kämpfen huet, hu och mir mat Hausse de prixen ze kämpfen a mat enger Pandemie, déi mer hannert eis hunn, mat Problemer, déi mer hunn, fir kënnen ze bauen, esou wéi mer wëllen, mat Material, wat net erbäikënnt. Mee Schëffleng geet et gutt. Wat waren déi grouss Projete vun dësem Joer? Bah, déi grouss Projete vun dësem Joer, dat si Projeten, déi am Fong geholl an de Joren 20, 21 an esouguer virdrunner ugefaangen hunn. Mir hunn e ganz groussen Defi hei zu Schëffleng, dass mer zousätzleche Schoulraum brauchen, dass mer zousätzlech Plazen an enger Maison relais musse schafen. An do hu mer en 100 Millioune Projet lafen, dee sech iwwer 5 bis bal 10 Joer Hinnerzitt fir deen ze maachen. Eis Nelly, eis Lydie Schmit Schoul gëtt nei gebaut, renovéiert, nei instand gesat. Mär sinn um gaangen eng nei Schoul op den Huddelen ze plangen. Eis Albert Wingert Schoul gëtt vergréissert. Also dat ass esou ze soen ee vun deene gréisste Projeten. Dann hu mer nach en zweete Projet, deen och praktesch an vun alle Conseillere begréisst gëtt, dat ass, dass mer am Zentrum vu Schëffleng ee Parkhaus bauen. Dat ass momentan mat vill Suergen, mat vill Kaméidi, mat vill Dreck verbonnen. Mee wann an zwee, dräi Joer do e Parkhaus steet fir 150 Leit an en neie Park do kreéiert ass, dann hu mer eng Plus-value fir Schëffleng geschafen an eng Plus-value och fir d'Geschäftswelt. Dann hu mer nach e ganz grousse Projet, wou de Pierrot sech och freet, net a senger Qualitéit als President vun der Seniorekommissioun, mee als President vum Office social. Mir sinn umgaangen, en neit Gebai fir den Office social ze bauen, e Gebai, wat méi Convivialitéit zouléisst a wat och méi, méi dezent wäert sinn, fir d'Clienten do ze empfänken. An dann hu mer nach e grousse Projet, deen och mat engem Patrimoine vu Schëffleng ze dinn huet. Mir hunn e Bauerenhaus kaf an dat Bauerenhaus, dat baue mer elo ëm an eng, an en Haus mixte, wou eng Centre commercial dra kënnt, wou net e Centre commercial, mee wou och commercial, Commercen dra kommen, mee wou virun allem och e Centre médical dra wäert kommen a wou och deen een oder anere Veräin seng, eng nei, en neit Doheem wäert kréien a virun allem och, dass mer do Wunnraum schafe fir Mammen, déi an der Suerg sinn, well se eleng gelooss ginn a Kanner hunn, fir deenen och do Raimlechkeeten ze schafen. Also et leeft villes hei zu Schëffleng, vill Sue sinn investéiert oder ginn investéiert an ech mengen, et ass insgesamt gesinn, an do gëtt och d'Leit aus der Oppositioun dem Gemengerot, dem Schäfferot Recht, et ass eng Plus-value. Dat ass schéin ze héieren an Zäiten, wou jo Walen an d'Haus stinn. Da si mer gespaant, ob dat doten dann och alles d'nächst Joer nach esou wouer ass. Pierrot, du méchs vill fir d'Leit an denger Kommissioun. Stell vläicht de Leit mol eng Kéier kuerz vir, wat schonn alles gemaach gouf dëst Joer. Majo, ech mengen, dëst Joer war natierlech e ganz speziellt Joer. Mir haten nom Lockdown hate mer effektiv Problemer fir erëm unzekommen. Mir haten awer virun allem hate mer awer zwou Aktivitéiten, déi mer wierklech e formidabele Succès haten. Déi éischt Aktivitéit, dat war zesumme mam Jugendhaus a mam Clubhaus Kiosk, wou mer effektiv probéiert hu verschidde Generatiounen ënnereneen ze kréien a fir an de Medium vun der digitale Welt, vun de soziale Medie fir déi anzeféieren. An do muss ee soen, dass et wierklech erstaunlech war, wéi gutt dass déi Kommunikatioun war tëschent de Jugendlechen aus dem Jugendhaus an den eelere Leit. Dat hat een au départ net fir méiglech gehalen. Mir an der Jugend, an der Seniorekommissioun, Mir hunn et och fäerdeg bruet fir en TikTok Video ze dréinen. Alles dat si Saachen wou een am Virfeld net dru geduet hätt, wat awer bemol alles spontan gaangen ass. A virun allem einfach déi Kooperatioun Jugend, Senioren, dat war einfach formidabel. Dann hate mer awer eng zweet grouss Aktivitéit an do hu mer gëschter Owend nach laang driwwer geschwat, well dat eis einfach immens vill Spaass gemeet huet. Dat war, mir haten e Fréijorsfest dëst Joer fir d'éischt, well mer jo keen Seniorefeier haten, virun zwee Joer war déi lescht, do hu mer gesot, mer mussen awer dann eng Fréijorsfeier maache mer awer. A mer waren do, Gott sei Dank dem schéine Wieder, ware mer op der Place Grande-Duchesse Charlotte, ware mer iwwerrannt gi vu Leit. Wéi gesot, dat huet eis immens, immens gefreet an ech mengen eis Senioren huet dat och gefreet. Et war verbonne mat engem klenge Quiz iwwer Schëffleng, wou mer probéiert hunn, wierklech och e bësselchen d'Leit unzereegen, iwwer d'Schëfflenger Politik sech Gedanken ze maachen. An dat war e formidabele Succès a mär sinn einfach nëmme frou. Also gutt gefëlltent Joer 2022. Da komm mer kucken och no vir. Wat ass scho geplangt fir d'nächst Joer? Jo, et si Wahlen. Nee, et ass am Endeffekt ass, ech sinn éierlech, et ass de Moment nach näischt geplangt. Awer déi Fro do, déi kënnt wéi geruff. An do géif ech dann de Buergermeeschter direkt mat der Hand huelen an d'Memberen aus dem Gemengerot. Wéi gesot, et ass effektiv esou, dass geschrowe d'Kommissioun gesot huet, Mär giffe gären onbedéngt virun de Wahlen erëm e Fréijorsfest maachen, well mär wëssen, d'Mandat vun der Seniorekommissioun geet op en Enn. Mär giffe gär dat onbedéngt maachen, einfach well mer wëllen de Senioren eng Freed maachen, well et awer als Kommissioun, an do wëll ech och menge Membere vun der Kommissioun, jidderengem wierklech häerzlech Merci soen, immens vill Spaass gemeet huet. Mär sinn do fir eis anzesetze fir déi eeler Leit, dat ass eist Zil, dat mécht eis Spaass, duerfir si mir do. Dat heescht, ech ginn, jo, dat kann een applaudéieren, ech ginn d'Fro dann emol direkt weider, Här Buergermeeschter, ass dat op oppent Ouer gestouss? Natierlech ass dat op en oppent Ouer gestouss a mir wäerten dofir suergen, dass d'Wieder an der Rei ass. Gutt. Den Datum ass nach net, nach net fixéiert, oder? Nee, den Datum ass net fixéiert. Ech weess awer, dass an der Buvette schonn Datumer lafen. Ech soen et elo mol einfach esou, fir dass vläicht déi Responsabel vun der Gemeng sech kënnen aschreiwen, De 24. Mee ass, zënter e puer Minutten ass de 24. Mee aktuell. Mär wëssen dat, dass am Uganks Mee ganz vill Aktivitéiten hei sinn zu Schëffleng. Ennes Mee fale mer an d'Päischtvakanz. Dofir hu mer elo mol op de 24. Mee eis festgeluet. Wat ech awer och wëll soen, Dat ass, wann d'Seniorekommissioun eppes organiséiert, da geet de Benefice normalerweis gëtt en zréck un d'Senioren. An do wéilt ech dann einfach der Gemeng wierklech villmools Merci soen, well dëst Joer ass de Benefice vun deem Fréijoersfest ass an zwou Bänken investéiert ginn, mat zwee Beem, déi sollen op de Vëloswee opgesat ginn, respektiv am Parc Léonie Kulle sollen déi opgesat ginn. A wéi gesot, duerfir e ganz grouse Merci un eis Gemeng, un eis Memberen am Gemengerot, well déi Suen, déi mir erakréien, déi wëlle mir erëm eng Kéier investéieren an eis Senioren. Super, dat ass gutt gemaach. Wou fannen d'Leit reegelméisseg, ech denke si wëssen et, mee wou fannen se d'Informatioun iwwert d'Aktivitéite vun der Seniorskommissioun? Jo, ech mengen, dat ass wéi dat hei a Schëffleng einfach Usus ass. Et gëtt et hutt d'Boîte gemeet, do, wéi gesot, do kréien d'Leit Informatiounen. An ech mengen, dass d'Gesiiter vun der Seniorekommissioun och dobausse bekannt sinn an et gëtt een och des Ëftere dorop ugeschwat. An ech menge mir si mat Rot an Dot sti mir zur Verfügung, mee et ass eis Gemeng, déi d'Distributioun mécht an voilà. Wat wënschs de der fir 2023? Ee Wonsch hues de jo schonn ausgedréckt. Bah, ech bleiwen normalerweis ëmmer mat béide Féiss bleiwen ech um Buedem. Wéi gesot, de Wonsch ass ganz kloer an ech bleiwen elo hei a menger Qualitéit als President vum Office social. Ech mengen, do wësse mer ganz kloer, dass ganz vill Aarbecht op eis duerkënnt. Och do hu mer d'Ënnerstëtzung vun der Gemeng. Och do soll een ganz einfach soen, dass ganz vill Suen an eis Matbierger, Schëfflenger Matbierger vu jeglecher Altersstruktur ganz vill Suen investéiert ginn. Wéi gesot, a mäi ganz grousse Wonsch ass, dass mer dat gutt iwwert d'Bün kréien an dann natierlech fir d'Seniorekommissioun, ech mengen, dass mer einfach an deem Elan do kënne weiderfuere. Mär wëssen, no de Wahle wäert eist Mandat op en Enn goen. Da muss ee kucken, wéi et weidergeet, mee bis dohinner gi mer alles. Sou ass et richtig. Den Applaus fir de Pierrot, mee déi ganz Kommissioun natierlech, déi aus wéi vill Membere besteet? Mär sinn zu 13 Memberen. Wéi gesot, do sinn och fräi Bierger dobäi, déi kenger Partei ugehéieren. Och dat ass eben nei ënnert där neier Regierung, wollt ech elo soen, nei ass nei agefouert ginn. An ech mengen, dat ass einfach eng Harmonie, déi do ass. An dat hu mer geschrowen nach beim gemeinsamen Iessen, nodeem mer hei gerëscht hunn. Ech mengen, och dat ass eppes, wat ee muss soen, Joer fir Joer, Dank der Hëllef natierlech vun de Gemengenaarbechter, och de Portieren, déi hei sinn, wéi gesot, wëll ech ganz kloer soen, ass et fir eis eng Éier, fir däerfen och Dëscher ze rëschten, den Akaf ze maache vun den Nappen an hei an do. Dat mécht eis einfach Freed a beim Iessen hu mer geschrot festgestallt, mir wëllen esou weiderfueren an voilà. Super. Paul, komm mer vergiessen emol einfach déi Wahlen do, ob d'Regierung hei zu Schëffleng dann elo weiderfiert oder net, dat gëtt dann eng aner Diskussioun. Wat wënscht de Paul Weimerskirch sech ganz perséinlech fir 2023? Also ech wënsche mer, dass et de Leit gutt geet. Dat Allerwichtegst ass, dat sinn déi 3 G'en, déi mer ëmmer während dem Confinement haten, an dat ass, dass fir mech jiddwerengem all Guddes, jiddwerengem Gléck a Gesondheet. Wann een dat huet, dann huet een d'Basis fir kënnen ze liewen, an dat wënschen ech mer. An ech wënsche mer, dass d'Schëfflenger Gemeng eng Gemeng vun der Convivialitéit bleift, eng Gemeng wou Jonker, A manner Jonker, wou Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger mateneen eens ginn an dofir suergen, dass et jiddwerengem e Stéck besser geet wéi deen Dag, wéi deen Dag virdrunner. Et ginn eng ganz Rei vun Defien, déi een do ze bewältegen huet. Mee dat ass dat Wesentlecht, dass mer zesumme kënne kommen, dass mer net am Misär an am Leed musse liewen, mee dass mer glécklech an zefridden eis zesummefannen. Deen een huet déi Meenung, deen aneren huet déi Meenung, deen een ass grouss, deen aneren ass kleng. Dat ass dat Wichtegst. Alles anescht. Dat ënnerschreiwe mer. Ok. A gëtt et dobaussen hell? Dir Dammen. Jo, jo, jo. Bréng eis nach eng Tournée, schnell! An eis Männer. Jo, jo, jo. Mir hunn dach esou vill Spaass. An dee ganzen Hall polyvalent. Jo, jo, jo. Lo gi mer mol richteg Gas. A wat sange mer? Lénks, riets, no vir an zréck. Dat hält jonk an dat mécht fit. Lénks, riets, no vir an zréck. An dat mécht eis net midd. Lénks, riets. No vir an zréck, dat hält jonk an dat mécht fit. Lénks, riets, no vir an zréck, an dat mécht eis net midd. An nach eng Kéier. Lénks, riets, no vir an zréck, dat hält jonk an dat mécht fit. Lénks, riets, no vir an zréck, an dat mécht eis net midd. Wann am Fréijoer d'Blumme bléien, mir frësch Blieder a Schonge kréien, an de Mound gesäit eist Gléck, denken ech sou gären zréck, well de Wanter deemools war fir eis zwee sou wonnerbar. Du mäin éischten Kranz mat dir, séngs du verléift mat mir an alles. Jo, de Schnéi, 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 Schnéi ass zerdanze mir, du mat mir, ech mat dir. Jo, de Schnéi, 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 Schnéi ass zerdanze mir, an zanter dem Wanter héieren ech ëmmer dir. Ëmmer rëm denken ech drun, 't ass eng schéin Erënnerung, net am Summer, net am Mee, net am Hierscht am kale Reen, nee et wor zur Wanterzäit, et war kal an 't huet geschneit, jo mein éischten Danz mat dir, séngs du verléift mat mir an alles, jo de Schnéi, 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 Schnéi ass zerdanze mir, du mat mir, ech mat dir oder mam Pier, jo de Schnéi, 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 Schnéi ass zerdanze mir an no e puer Deeg da gehéieren ech ëmmer dir. Jo Schëffleng, a wa mer herno hei rausginn, da wësse mer net méi wéi dee Schnéiball zergeet, well mer sou gutt gefeiert hunn. A wéi sange mer dann, wa mer schlecht sinn, ganz schlecht? 60 Joer ass en al. Plus TVA. Dat beschte Stéck, dat ass scho kal. Super! Mandy an de Paul an de Guitar! A mir sangen all zesummen. Et ass Chrëschtdag hei zu Schëffleng, wat ass dat schéin. Endlech Chrëschtdag hei zu Schëffleng.